حي على الفلاح حي على الفلاح. Эй, улым, беҙ малай саҡтарҙа шуҡ булдыҡ. Ой, Алла. Ҡайҙа ҡалды һуң ул был бала, ә? Улым! Искәндәр улым! Киләм, олатай, Әйҙә, киләм. улым, әйҙә, әйҙә, ҡалма. Йүгер, улым, йүгер. Эй, улым. Искәндәр улым. Ә, олатай. Бына үҙем иҫән һау саҡта йәшлегем үткән ерҙәрҙе күрһәтәйем тием. Әйҙә, улым, әйҙә, йүгер, йүгер, йүгер. Әйҙә. Ай, Алла. Оморҙаҡ олатай. Ау, Манһырға йыраҡмы әле? Манһырғамы? Эйе. Анау тау артында, улым. Искәндәр улым. Ана шул тау артында мәшһүр бер әүлиә йәшәне. Олатай. Оу. Кисә Ҡыңғыр Ташҡа ла алып барам, бер тарих һөйләрмен тигәйнең. Ҡыңғыр Ташҡа ла барырбыҙ, улым. Тарихын да һөйләрмен. Уф, Алла. Әйҙә әле, улым, бына ташҡа ултырып, әҙерәк хәл алайыҡ та һуңынан инде юлыбыҙҙы дауам итербеҙ. Әйҙә, улым, әйҙә, кил. Эй, Алла. Бисмиллахиррахманиррахим. Кил, улым, кил. Уф. Был нимә ул, олатай? Бетеү, улым. Бетеү? Бетеү. Уны миңә бынан бик күп йылдар элек бер әүлиә биреп ҡалдырғайны. Әүлиә? Ә исеме нисек, олатай? Мөжәүир атлы ине. Беҙҙең яҡта уны ололоҡлап, хатта хәҙрәт олатай тип тә йөрөттөләр. Мин әүлиәләрҙе ғәрәп илдәрендә генә булалыр тигәйнем. Эй, улым, улым, бер ни ҙә белмәйһең икән дә, һә? Бик күп килеп киткәндәр улар беҙҙең ерҙәргә. Бына ишеткәнең бармы? Әүлиә шишмәһе, әүлиә тауы тигәндә. Эйе. О, бик күп булғандар улар беҙҙең ерҙәрҙә. Ә бына Манһыр әүлиәһе Мөжәүир хәҙрәт хикмәттәрен үҙ күҙҙәрем менән күрҙем. Ысынмы, олатай? Һо. Һөйлә әле. Мин бит башта уның әүлиә икәнлеген аңламаным. Замандашым булды ул минең. Бер юлдан йөрөнөк, бер һыуҙы эстек тигәндәй. Мөжәүир хәҙрәт. Исеме ҡалай серле ул. Аллаһы Тәғәләнән илаһи ҡөҙрәт бирелгәйне шул уға. Бергә уйнап үҫкән дуҫтарым Ярлығап, Садрый, барыһы ла матур тормош ҡорорға хыялландылар. Улар ҙа Бөйөк Ватан һуғышында ҡатнаштылар. Ә шулай ҙа арабыҙҙа иң аҡыллыһы, иң шөһрәтлеһе Мөжәүир ағай хәҙрәт булды. Оморҙаҡ олатай. Әү. Тағы Мөжәүир әүлиә хаҡында һөйлә әле. Минең барыһын да белгем килә, олатай. Һөйләрмен, улым, һөйләрмен. Әйҙә, юлыбыҙҙы дауам итәйек. Бисмилла. Ә мин инде һиңә тарих һөйләрмен, улым. Бына шулай итеп бер ваҡыт Урғанан буйында бесән сабабыҙ. Эйе, әле генә баяғы теге дуҫтар, яҙыҡтар. гүзәллеге. Быйыл еләк түшәлеп ята. Хатта сабыуы ла йәл. Сабынлыҡ тулы еләк. Эйе. Аллаһтың ҡөҙрәте киң. Бирәм тиһә, алҡындырғансы бирә лә ҡуя. Субханаллаһ. Туҡта. Кем ул унда? Субханаллаһ. Әллә Сөмбөлә инде? Ҡыҙҙар! Һеҙ ҡайҙа? Ҡыҙ! Ағай, шунда еләк йыйыусы ҡыҙҙар күренмәнеме? Ни арала? Әллә ҡайҙа китте лә юғалдылар. Юҡ, күрмәнем. Бында еләк ҡыҙыл сәкмәндәй түшәлеп ята. Кил әйҙә, рәхәтләнеп кил. Әйткәндәй, Дамин ағайыңды иш белдерә. Дамин ағай? Эйе. Беҙ уның менән Ғабдулла Сәйҙи лә 8 йыл буйы бергә уҡығайныҡ. Ә, таныным. Һин бит Мөжәүер ағай. Беҙгә килеп йөрөйһөң. Эйе. Ағайым һинең хаҡта йыш ҡына һөйләй. Бигерәк тә Рәмиевтарҙың алтын приискында эшләгәнегеҙҙә шахта емерелерен алдан әйтеп, старательдәрҙе үлемдән алып ҡалыуың хаҡында хайран ҡалып һөйләй. Булғайны шул ундай хәлдәр. Ә шахта емерелерен һиңә ен ҡыҙҙары әйтә, шулаймы? Ен ҡыҙҙары матурмы? Сөмбөлә, беҙҙең ҡыҙҙарға етеү ҡайҙа уларға? Улай икән. Ағайым әйтә, һине теләһә ямғыр яуҙыра ти. Теләһә ҡайнап, ҡабарып килгән болотто яуҙырмай, кире бороп ебәрә ти. Шунысынмы? Булды ундай хәлдәр. Ҡоролоҡ йылы ине. Ана, Иманай битләүендә һарыҡ көтөп йөрөй. Меҫкендәргә өҙөп ҡабырлыҡ үлән ҡалмай ҡыуарып кипте. Ысынмы? Бер көндө күк йөҙөндә бейәләй ослоғондай ғына бер болот күреп ҡалдым да саҡыра башланым. Бер заман ямғыр яуып ебәрмәһенме? Бына силәкләп ҡуйҙы ла ҡуйҙы. Ағайым да шулай тигәйне. Ә мин ышанманым. Баҡһаң, ысын икән дә. Эйе, ул саҡты хәтерләү ҡыҙыҡ миңә. Нәҡ шул көндө мине көтөү көтөп йөрөгән еремдән ауылға саҡыртып алдылар. Нимәгә? Мине юллап Зәйнулла ишан үҙе килгән. Ысынмы? Троицк мәҙрәсәһенә уҡырға алып китергә итә. Эй, мин ни, алыҫ тип бармай ҡалдым. Һуңынан Муллаҡай мәҙрәсәһендә Ғабдулла Сәйҙи лә ағайың менән бергә 8 йыл буйы уҡыныҡ. Ғабдулла Сәйҙи хаҡында ағайым күп һөйләгән ине. Ул күктәге йондоҙҙарҙы, ер аҫты байлыҡтарын өйрәнгән икән. Әйе, кил. Бына Бохаралағы Олимпик обсерватория хаҡында һөйләй торғайны. Эйе, эйе. Унда улар күк исемдәрен өйрәнгәндәр. Сөмбөлә. Әү. Әйткәндәй, исемеңдең мәғәнәһен беләһеңме һин? Юҡ, белмәйем. Белмәйем? Юҡ. Хәлфәбеҙ, күктә Сөмбөлә тигән йондоҙ бар. Ул байлыҡ, муллыҡ һынланышы тип һөйләй торғайны. Әйтәм, йылда сәскән игенебеҙ уңа. Мин Сөмбөлә булғанда икән дә. Сөмбөлә. Мөжәүер исеме ни аңлата? Бер ҡыҙға ғажиз булып ғашиҡ тотҡан егет тигәнде. Ҡыҙыҡ. Ә кемгә ғашиҡ ул егет? Сер булмаһа, әйтсәле. Сөмбөлә. Ау. Еләк ҡайһы ҡулында? Белһәң әйтәм. Ә, белмәһәм. Белмәһәңме? Эйе, белмәһәм. Белмәһәң. Белмәһәм. Мине үбергә тейешһең. Һөйләштекме? Сөмбөлә, йә инде. Йә, еләк. Еләк ҡайһы ҡулында? Йә, тиҙерәк, Сөмбөлә. Хәҙер, хәҙер. Уң ҡулымда. Ошоноһонда? Эйе. Сөмбөлә, атаңдан. Отолдоң. Мине үбергә тейешһең. Сөмбөлә! Ҡасып ҡотола алмаҫһың. Нимә эшләнең? Мин бит һине күптән яратам. Әлләсе. Тик һине Берәс ауылының бер байы өсөнсө бисәлеккә һората ти. Сөмбөлә, шулысыңмы? Ҡайҙан ишеттең? Туҡта, туҡта, туҡта. Ишеттем инде, ишеттем. Һин ризамы? Атайым әйтә, ошо йомала әйтергә килергә тейештәр ти. Улар һөйләшеп килешеп бөткән. Мөрәҫ ауылының бер байы мәһәргә бер өйөр йылҡы вәғәҙә иткән. Уға ҡыҙығып мине ике бисәле, биш-алты балалы ергә бирергә булдылар. Шунда бер аяҡҡа алып сығып китәйем. Йә булмаһа, ҡаянан һикереп үләм. Сөмбөлә! Нимә һөйләйһең һин, ә? Эшләргә лә белмәйем. Мин һине берәүгә лә бирмәйем. Беҙ бергә булырбыҙ, йәнем. Инде нисәмә йылдар йөрәк түремдә йыр булып йәшәйһең. Ғүмер буйы берҙән-берем булырһың, Сөмбөлә. Ышан миңә, Сөмбөлә, ышан! Мөжәүер, килегеҙ бында! Аҡсарға алып килдем, ҡапҡылап алырһығыҙ! Килегеҙ! Мөжәүер, Килеп тә еттеңме? Кәләшкәйем, Сөмбөлә. Ҡара әле, күшегеп бөткәнһең бит. Эйе шул. Бөтөн ерҙә ямғыр яуа. Ә бында ҡоп-ҡоро. Ниңә улай икән ул? Рәхмәт. Беҙ бит әле бында бесәнде күбәләп бөтмәнек. Әлегә бында ямғыр яумай торһон. Әйҙә ҡулыңды йыуатыр. Хәҙер. Ҡәҙерлем. Беҙ һинең менән бик бай йәшәрбеҙ, шулай бит? Ниңә улай тиһең? Һин тылсым эйәһе булғас, төрлө ҡәрәмәттәр ҡылғас, беҙ бик бай йәшәрбеҙ. Байлыҡ бит ул бер айлыҡ. Ярлылыҡ ҡына мәңгелек. Бик бай булырбыҙ, йәнем. Минең иң ҙур байлығым һин, Сөмбөлә. Бына был зәңгәр күк. Ирәндек тауҙары. Емеш еләкле туғайҙар. Ҡайынлы урмандар. Урғана йылға. Барыһы ла беҙҙеке булыр, Сөмбөлә. Бик бай булырбыҙ. Һин бик ғәжәйеп кеше, Мөжәүер. Егеттәр, бик бай булырбыҙ. Киләбеҙ, киләбеҙ. Әллә пар күгәрсендәргә ҡамасауланым инде. Һеҙгә ашарға алып килдем. Әйҙәгеҙ, ултырышығыҙ. Ҡулдарығыҙҙы йыуығыҙ, әйҙәгеҙ. Ярлығым! Әйҙә, әйҙә, ташла ана инде, ташла. Хәҙер, килә. Әйҙә, әйҙә, тиҙерәк булығыҙ. Мөжәүер. Ярлығым, үҙең оҙаҡлама. Ау. Мин урғандан ғына төшөп киләм. Мине юғалтмағыҙ, ярай? Сөмбөлә, оҙаҡлама. Хәҙер киләм, хәҙер. Оҙаҡламам, хәҙер киләм. Сөмбөләнең уңды Мөжәүер ағай. Үҙе уңған, үҙе сибәр. Мерәс байы өйләнәм тигән ерҙән һалдырып алды бит, әйтә күр. Әйтмәлә инде, әйтмәлә. Ҡарап торорға килгән байҙың ҡаршыһына бүре өйөрө сығарып, ҡотон алдың байғоштоң, ә? Ҡыр ҡайғыһы китте. Эй, әкиәттәге һымаҡ. Көлмә, көлмә, быны бөтә ауыл һөйләй. Сабыр ит, саҡ ҡына сабыр ит. Аллаһу Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Эй, был байҙар Үҙҙәренең байлығына маһайып, үҙҙәрен әллә кемгә ҡуялар. Һуң беҙҙең кеүек кешеләрҙе әҙәмгә лә аңламайҙар. О, әйтмә лә инде. Күңелем һиҙә. Донъя үҙгәрергә тора. Ауыр заман килә. Төрлө йоғошлы ауырыуҙар таралыр. Күп ҡан ҡойолор. Кеше күпләп ҡырылыр. Аслыҡ булыр. Астағфирулла. Ҡуй, ҡурҡытма. Иртәгәһен ишәк ҡайғыртҡан. Йөрәгем ауып ҡапты. Ниҙер булды ахыры. Сөмбөлә! Сөмбөлә! Йөрәгем ауып ҡапты, имеш. Эй, килештерә инде Мөжәүер ағай. Бер ҡараһаң төплө аҡыллы, бер ҡараһаң хаста дивана. Кеше менән булышырға тиһәң, һине ҡуш. Әйҙәгеҙ, егеттәр, әйҙәгеҙ. Көн торғанда бесәнде күтәреп бөтәйек инде, әйҙәгеҙ. Ярлығап, әйҙә. Ярлығап, етәр инде, етәр, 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 әйҙә. Әйҙә, әйҙә. Ана, Мөжәүер ағай кәләшен ярыҡтан. Ҡулында ғына күтәреп йөрөй. Һин дә шулай күтәреп кенә өйрәтерһең. Ярлығап, әйҙә. Ярлығап, әйҙә. Әйҙәгеҙ. Сөмбөлә менән берәй нимә булдымы? Нимә? Үлтергәндәр. Кит. Булмаҫ. Нисек инде көпә-көндөҙ кеше үлтерергә мөмкин? Мин дә ышанмайым. Үлтергәндәр. Тәне, тәне йылы. Тик һулыш ҡына алмай. Һиҙенең дөрөҫ булған Мөжәүер ағай, ғәфү ит. Ҡайһы ҡәбәхәттең эше был? Бай эргәлә генә. Бер һыбайлы күренә. Мерәҫ байының көтөүсеһен оҡшатты. Бәлки шуның эшелер. Ә, егеттәр, әйҙәгеҙ артынан ҡыуа төшәбеҙ. Сағыр. Әйҙә, әйҙә, егеттәр, әйҙә. Күңелем һиҙҙе. Күҙемдән осоп барҙы. Эргәмдә бер аҙым ебәргем килмәгәйне. Һаҡлап ҡала алманым һөйгәнемде. Һүндерҙеләр яҡты йондоҙомдо. Сөмбөлә! Аҡҡан һыуҙай йылдар бер-бер артлы үтә торҙо. Сөмбөләһен онота алмай йөрөп ятҡанда Мөжәүирҙе империалистик һуғышҡа алып китәләр. Үлемесле һуғышта ул йәшәү ҡәҙерен белеп ҡайта. Ҡайтыу менән Өмөгөлсөм тигән ҡыҙға өйләнеп, ғаилә ҡороп ебәрә. Унда бер-бер артлы 4 бала тыуа. Ул арала илдә граждандар һуғышы башланып китә. Аллаһтың барлығын, берлеген танымау, әҙәм балаһының аҙыуы, туған менән туғандың ҡан ҡойошы эҙһеҙ үтмәй. Ҡылынған гонаһтарға яза булып, илгә йот килә. Мең дә туғыҙ йөҙ егерме беренсе йыл йәй буйы бер тамсы ямғыр яумай. Үләндәр дә яҙ башынан шиңеп ҡорой. Кешеләрҙең аслыҡтан, йоғошлы ауырыуҙарҙан һәләк булыуы йышая. Өмөгөлсөмдөң тулғағы кисә кис башланғайны. Бөгөн бит инде бер тәүлек, һуң ауырыуы оҙаҡҡа һуҙылды. Балаһы тыуымға килмәй ҙә ҡуясы. Еңгәй. Кендек инәһе нимә тине һуң? Ҡулдан килгәндең барыһын да эшләйем тине. Тик кендек инә киленебеҙҙең тамам хәле бөттөсө. Генә. Раббым, ни хәлдәр генә итәйем һуң, а? Аллаһым, зинһар ҡатыныма ярҙам ит. Уға түҙемлек бир. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Раббана атина фи дунья хасаната ва фил ахирати хасаната ва қина азабан нар. Аллаху. Мөжәүер. Ғәфү ит. Киленде лә, баланы ла ҡотҡара алманым. Аллаһым, Раббым, ниңә яратҡан ҡатындарымды юғалтам? Ниңә ғаиләмде, мөхәббәтемде һаҡлап ҡалырға ярҙам итмәйһең, Раббым? Остаздарым, Зәйнулла ишан, Ғабдулла Сәйҙи, һин бағымсы булырға тейешһең тигәйнеләр. Әллә ошо ҡушылғандарҙы үтәмәгәнгә ебәреләме миңә был бәләләр? Ғәфү ит, ғәфү ит, Раббым! Ҡара әле, Урғада буйы тулы халыҡ, күренергә килеүселәр күбәйеп киткән һуң был Мөжәүер ҡайҙа йөрөй икән? Кәримәләрҙең ҡыҙҙары ауырып киткән ти, еңгәм. Моғайын шунда киткәндер. Көтөп ултырыптыр. Мөжәүерҙе әйтәм әле, еңгә. Үлгән артынан үлеп булмай. Һаман да яңғыҙы. Уны өйләндерергә кәрәк. Килен алып ҡайтам тиһә, бынамын тигән йорто бар. Малайҙары ҙурайҙы. Тик арыу ғына берәй ҡатын табырға кәрәк. Шулай бит? Өмөгөлсөмө менән Сөмбөләһе үлгәндән һуң ҡабат өйләнергә ҡурҡалыр инде ул. Шулайҙыр. Ағаһы менән беҙ ҙә шулай тибеҙ. Инде нисәмә йыл кеше ҡарай. Килеп күренгән береһе һауығып, арыуланып ҡайтып китә. Инде алҡышланып рәхмәт уҡыйҙар. Уныһы шулай ҙа ул. Тик яңғыҙ ир кешегә яңғыҙ йөрөү һын түгел инде, еңгә. Мөжәүергә барырға теләүселәр күп ул. Тик бына үҙе ыжлап бармай. Ә беҙ уға ҡарап тормайбыҙ. Киленде үҙебеҙ табып тотторабыҙ. Ана Сәлимәнең ата-әсәһе ҡыҙыбыҙҙы бөгөн һоратһағыҙ, бөгөн үк тотторып ебәрәбеҙ тип әйтәләр ти. Сәлимәнең? Эйе. Ха! Сәлимәнең! Сәлимәнең! Кейәү сыҡмаған. Тертишкә аяҡ иләт бит ата яҡҡа китик. Әстәғфируллаһ тәүбә. Кит! Әлләсе, еңгә, ҡарап тороуға бик яҡшы ҡыҙ һымаҡ. Минең алтын ашыҡтай ҡәйнешемә үҙе кеүек нурлы йөҙлө ҡыҙ кәрәк. Бына Хәлимә һылыуҙы димләһәк тә булыр. Үҙе уңған, булдыҡлы. Әстәғфирулла тәүбә, еңгә. Һылыу Балыҡ менән һыу буйлап булмай. Ул ҡыҙҙы бик уҫал тип ишеттем. Әсәһен бик рәнйетеп көтә ти. Мөжәвирҙең балаларын үҙ итмә. Һине Хәлимәң бармай еңгә. Ана, Алмабикә лә Мөжәвир ҡәйнеш менән ҡыҙыҡһынып торҙо әле. Ой, әстәғфирулла. Ул бит бына. Ҡөҙрәте белмәй, бер һүҙ әйтеп бына аңшая ла тора инде. Еңгә, һинең менән миңә бер кем дә бармай, шулай бит? Улайһа тыңла әле. Ана, Әбдрахман ауылында Гөлйемеш исемле арыу ғына ҡыҙ бар. Төҫ тиһәң төҫө, буй тиһәң буйы бар. Сәстәре һиңә әйтәйем, бөгәренә тиклем төшөп тора. Үҙе уңған, үҙе аҡыллы. Беҙҙең Мөжәвиргә тап-таман еңгә. Уны активист Ғәббәс һоратҡан ти. Килә, кил. Яратам тип әйтә ти. Эйе. Һуң яратҡас ниңә һаман да өйләнмәйһең? Күп булһам ҡыҙ үҙе риза түгелдер. Шул ҡупырышҡа сығып тормай инде беҙҙең Гөлйемеш. Эй, нисек шуныһы бит әле. Ике бисәнән ҡалған 4 балалы тол иргә барыр микән ул саяғы? Бына бит. Эй, Алла, уныһы хаҡында ла беләм. Йә. Сер итеп кенә Гөлйемеш әхирәтенә һөйләп торған икән. Ғәббәскә күңелем ятмай, бына Мөжәвир һоратһа барыр инем тигән. Ысынмы, еңгә? Эйе. Улайһа? Эйе. Тәүҙә Мөжәвирҙең үҙе менән һөйләшәбеҙ. Эйе. Унан һуң яусыларбыҙ. Шулаймы? Саҡ ҡына, саҡ ҡына сабыр ит. Еңгәйҙәрем мине көтөп ултыра икән, ә? Ниңә самауыр ҡуйманығыҙ? Сәй эсеп алыр инек. Эй, Алла, сәй ҡайғыһы юҡ әле, ҡәйнеш. Яңғыҙ йөрөүең етте, бына һиңә бер кәләш димләйек тигәйнек. Эй, илаһа! Яңғыҙлыҡ бер Хоҙайға килешһен. Ә әҙәм балаһына парлы булып йәшәү фарыз. Һиңә, ҡәйнешкәйем, өйләнергә кәрәк. Ҡуйығыҙ әле. Ана, Әбдрахман ауылында Гөлйемеш исемле арыу ғына ҡыҙ бар. Шуны димләһәк, нисек ҡарарһың, ҡәйнешкәйем? Ә? Гөлйемеш тиегеҙме? Эйе. Беләм уны. Алла. Арыу ҡыҙ. Тик миңә ҡарамаҫ ул. Нишләп? Ғәббәс һоратҡан икән. Йөрөмә, Хөрәсән ялҡау тип ҡыуып сығарған бит. Дөрөҫ ҡыуған, бик дөрөҫ ҡыуған. Нимә әллә? Начальник булдым тигәс тә, бесән сапмаҫҡа, мал аҫрамаҫҡа, гел генә кәнсәләрҙә ултырырға тигәнме? Ул ниндәй начальник булыр инде? Активист бит. Активист. Активист йөрөгән. Һорат Гөлйемеште. Һорат, ҡәйнеш, һорат. Үҙебеҙҙең ҡыҙ, эйе. Ағайың да ҡәйнешеңә шул ҡыҙҙы өндәшеп ҡара әле тигәйне. Эйе. Ҡәйнеш. Туҡтағыҙ әле, еңгәйҙәр. Уйлашайыҡ. Ашыҡтырмағыҙ. Мин әле өйләнергә әҙер түгел. Ҡәйнеш. Өмөтһөҙ шайтан ти, ҡәйнеш. Инде нисәмә йыл кеше ҡарайһың. Эйе. Сауаптары Алла бойорған булһа, фәрештәләрҙең амин тигән сағына тура килеп, тормоштарың рәтләнеп китер әле, ҡәйнеш. Ҡәйнеш, ҡарышма, ҡәйнеш. Бына үҙебеҙ яусы булып барабыҙ. Гөрләтеп туй эшләп ебәрәбеҙ әле, ҡәйнеш. Эйе. Шулай тиһегеҙме? Эйе. Еңгәйҙәрем булғас, ана шулай булһын ул. Эй, Алла. Баҫҡан ерендә ут сығарһын, ҡар өҫтөндә ҡаҙан ҡайнатһын. Эйе. Еңгәйҙәр, мин риза. Улай итербеҙ уны ла, былай итербеҙ уны. Улай итербеҙ уны ла, былай итербеҙ уны. Алла бирһә, Гөлйемеште килен итербеҙ уны. Алла бирһә, Гөлйемеште килен итербеҙ уны. Туҡтале. Нимә? Урғаҙа буйы тулы халыҡ. Әйҙә. Еңгәйҙәр, унда бер малайҙы алып килгәндәр. Бик асыҡҡан. Башта ут яҡҡысҡа индереп ашатып алығыҙ. Ярай. Һуңынан иң беренсе уны ҡабул итермен. Һурпам ҡайнап ултыра. Ҡайнаш булды. Хәҙер намаҙ уҡып алам да ҡабул итә башлайым. Саҡ ҡына сабыр итегеҙ. Иптәштәр, иптәштәр, тауыш. Иптәштәр, илебеҙҙең һәр төбәгендә колхозлашыу осоро бара. Тиҙҙән илебеҙ халҡы байға һәм ярлыға бүленмәйәсәк. Барлыҡ мөлкәтте, мал-тыуарҙы берләштереп, барыбыҙ өсөн дөйөм булған хужалыҡ, йәғни колхоз төҙөйбөҙ. Шуны ла белеп ҡуйығыҙ. Кем дә кем ошо эшкә ҡаршылыҡ күрһәтә, я зыян килтерә, ундайҙарҙы ҡарап тормайбыҙ, һөргөнгә оҙатабыҙ. Тәүбә, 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 тәүбә. Яҡты тормош төҙөргә беҙгә иң беренсе дин аяҡ сала. Иҫкелек ҡалдығы булған мәсеттәрҙе емереп, муллаларҙы һөргөнгә оҙатабыҙ. Диндең ни ҡылышы бар икән? Мәсеттәрҙең манараны алып ташлап, клуб яһайбыҙ. Тиҙҙән яңы тормош башлана. Яңыса йәшәй башлайбыҙ, иптәштәр. Ура! Ҡуйығыҙ әле, тынысланып. Был ярлыға бәлә тилергәнме ул? Беҙҙең арала байҙар бармы ни ул, ә? Эйе. Йә, ҡара әле, бына беҙ бит Ялсы ла тотмай. Үҙебеҙ утынды бесәнде эшләйбеҙ. Дөрөҫ еңгәйҙәр. Рафия еңгәй, Мәрфуға еңгәй, дөрөҫ әйтәһегеҙ. Йәмәғәт, бына нисек инде күрәләтә берәүҙең малын тартып алып, Шулай. икенсе берәүгә бирергә була. Был ярлымын тигәс тә уның да намыҫы бар бит. Кем дә кем колхозлашыуға ҡаршылыҡ күрһәтә, ундайҙарҙың балалары бар тип тормайбыҙ, һөргөнгә оҙатабыҙ. Ана, Ҡыҙыл буйындағы бер ауылда малын колхозға тапшырырға теләмәгәндәрҙең балаларын детдомға, ә үҙҙәрен һөргөнгә оҙатҡандар. Мәрфуға еңгә, Әү, был һиңә лә ҡағыла. нимә эшләне? Телеңде тыйып ҡына йөрө. Нимә инде хәҙер сәүлет тигәндәр шулай ҡурҡыныс микән ни? Ултырам, ултырам. Иптәштәр, Умырҙаҡ. иптәштәр, хәҙер районыбыҙ активистары әҙерләгән Дин халыҡтың әфионы тигән бәләкәс кенә тамаша ҡарағыҙ. Һеҙҙең алда Байыш ауылы активисы комсомолец Ғәббәс сығыш яһай. Дин халыҡтың әфионы юлдан алып ташлайыҡ. Диндән беҙгә зыян ғына. Шуны аңлай башлайыҡ, иптәштәр. Хәҙер Аллаһу акбар! Аллаһу акбар! Булмаҫ, булмаҫ. Мөжәүер хәҙрәтте әҙәпләргә кем батырсылыҡ итте? Булмаҫ, булмаҫ. Нимә ҡыланаһың һин? Кешенән оят бит. Әҙәм Ағай, ултырып, Артыҡ яҡҡа ғына ҡайтып кит. Апай, ултырып ҡына ҡарағыҙ. Был бит уйын ғына, уйын. Бөтә, бөтә мәсет. Манараларын ташлап клуб яһайбыҙ. Бөтөн, бөтөн муллалар, йәшәгән астар, ярлылар, ҡолдар буласаҡ. Ура! Нимә булды ул? Белмәйем, әйҙә. Нимә булды ул минең менән? Нимә булды ул минең менән? Нимә? Мин былай ярым шәрәп торам. Нимә булды ул мине? Нимә булды? Әстәғфирулла, тәүбә. Нимә хәҙер совет тигәндәренең башында ошондай кешеләр ултырамы инде? Йәмәғәт. Бөгөн Ғәббәс менән булған был хәлде сит яттарға таратмайыҡ. Яҡшылыҡтан яҡшылыҡ, насарлыҡтан насарлыҡ ярала. Мәсеткә килгәндә, мәсет ул Аллаһ йорто. Беҙ унда барып барыбыҙ ҙа Аллаһҡа ғибәҙәт ҡылабыҙ, намаҙ уҡыйбыҙ. Мәсет менән булышмағыҙ. Мәсетте мәсхәрәләргә ярамай. Заманында барыбыҙҙың да аталатайҙарыбыҙ мәсеткә барып намаҙ уҡыған, ғибәҙәт ҡылған. Шулай, шулай. Мәсет манараһын алып ташлаһаҡ, аталатайҙар рухы риза булмаҫ. Рәнйер, ауылыбыҙҙан бәрәкәт китер. Гонаһлы булырбыҙ. Йә барыһын да күреп белеп тороусы Аллам. Ғәббәс улыбыҙҙың яңылышыуын, уйламай әйткән һүҙҙәрен ғәфү ит. Уны һиҙиәт юлына баҫтыр. Үҙ мәрхәмәтеңдән ташлама. Әғүҙе билләһи минәш шайтанир ражим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил ғаламин. Иррахманир рахим. Малики яумиддин. Рәхмәт, хәҙрәт. Рәхмәт. Егеттәр! Егеттәр! Ана! Ана егеттәр! Киләбеҙ, киләбеҙ. Мөжәүер хәҙрәт һаман үҙенекен ҡуймай. Һуң халыҡты дин менән ағыулауын дауам итә. Күренергә сират торола. Кисә коммунистлар пленумында халыҡты дин менән ағыулап ятыусыларҙы тотоп бирегеҙ. Беҙ уларҙы һөргөнгә оҙатабыҙ тинеләр. Бөтә ил буйлап иҫкелек ҡалдығы булған дингә ҡаршы ҡаты көрәш бара. Дөрөҫ. Ә был донъяның артта ҡалған әҙәмде нисек итеп аҙан ҡысҡырыуҙан туҡтатырға? Юҡ, егеттәр. Инде беҙгә лә Манһыр коммунистарына ла дингә ҡаршы ҡаты көрәш алып барырға ваҡыт етте. Егеттәр! Ҡуйығыҙ, егеттәр. Әйҙәгеҙ Мөжәүер ағай хәҙрәт менән булышмайыҡ. Һуң уның бит балалары бар. Бер-бер хәл була ҡалһа, уларҙы кем ҡарар? Шулай шул, шулай шул. Эй! Коммунистмы түгелме, ә? Һы? Әсәйеңдең. Әсәйеңдең Мөжәүер хәҙрәткә барып йөрөүен беләбеҙ. Уны шуға яҡлашаһыңмы, ә? Эйе, алып барҙыҡ шунан. Хәҙер ана йүгереп йөрөй. Беҙҙең ауылда хәҙрәткә күренмәгән кеше юҡтыр. Әйткәндәй, һинең дә әсәйең ауырый. Әккә берлегеңде ҡуйып күрһәтер инең хәҙрәт. Һин нимә? Тоже мне коммунист. Ә теге ваҡыт ултырғанында кем мине ҡотҡарҙы? Оноттоңмо ни, ә? Егеттәр, шулай түгелме? Оноттоңмо? Таптығыҙ! Таптығыҙ ҡотҡарыусыны! Ҡотҡарыусы мине! Ҡотҡарыусы! Егеттәр! Егеттәр, ишеттегеҙме? Кисә Мөжәүер хәҙрәт нимә һөйләп торҙо, ә? Германия Рәсәйҙе баҫып аласаҡ. Һуғыш башланасаҡ ти. Шул хаҡта район үҙәгенә барып түрәләргә тапшырайыҡ тип торасы. Әйҙәгеҙ, егеттәр, бергәләп, бергәләп ярҙам итәйек, әй. Башыма! Башыма тай китмәгән әле. Үҙ башымды нәрәтәгә тығырға. СССР менән Германияның бер-береһенә һуғыш асмаҫҡа тигән Килешеү төҙөүен иҫкелек ҡалдығы беләме ни, ә? Ә? Ул килешеү яңыраҡ гәзиттә лә сыҡҡайны. Мин дә уҡыным. Эйе, сыҡты. Егеттәр, егеттәр. Әйҙәгеҙ, Мөжәүер хәҙрәт халыҡ араһында сәүиттәргә хөсөт тарата тип өҫтөнән хат яҙайыҡ, ә? Һе, егеттәр, һе, һеҙ башлап ҡултамға ҡуйырһығыҙ, һе, егеттәр, һе. Ну, Манһырҙанын һатып йөрөй бит шунда, егеттәр. Ярлыға! Һе? Мин ялыу яҙмайым. Намыҫым ҡушмай. Ул минең бер туған ағайымды үлемдән алып ҡалды. Мин дә ундай изге кешегә ялыу яҙа алмайым. Сөнки ул минең әсәйемде ҡотҡарҙы. Һәм башҡа туғандарыма ла ярҙамы бик күп тейҙе. Ярлыға! Әйҙә. Егеттәр! Егеттәр! Ярай! Ялыу яҙмаҫһығыҙ. Ҡул тамғаңды ғына ҡуйырһың. Һуң, һуғышҡа әҙерләнер кәрәк тип хөсөт таратыу дөрөҫ бит инде. Был бит егеттәр күреләтә теге антисоветчина егеттәр. Дөрөҫ, дөрөҫ, Садрый. Егеттәр, бына бит, бына бит сәүиттәрҙе. Бына ярлы ябағаны яҡлайым. Ә Мөжәүер, ә Мөжәүер мал туплап байып ята. Уны фаш итергә кәрәк, егеттәр. Әһе. Ярлығап менән оморҙаҡ. Уны яҡлайһығыҙ. Белә күрә өндәшмәй йөрөгәнебеҙ өсөн үҙебеҙгә яуап бирергә тура килмәһен. Ана, күрше ауылда сәүиттәргә ҡаршы йөрөгән муллаларҙы тейәп алып киткәндәр. Ә беҙҙең Мөжәүер берәүҙән дә ҡурҡып тормай. Көн дә Иманай тауына менеп, аҙан ҡысҡыра. Уны шулай бит инде, егеттәр. Я ярай. Егеттәр, һеҙ ҡайта тороғоҙ. Ә минең Саҙрый менән һөйләшеп алам, үҙем бар. Егеттәр. Саҙрый! Миңә ярлығап менән оморҙаҡтың Мөжәүер хәҙрәтте яҡлауы оҡшаманы. Һин был икәүҙе ипләп кенә күҙәтеп йөрө. Хатҡа иң башта уларҙан ҡултамға ал, төшөндөңмө? Төшөндөм. Йүгер! Саҙрый! Ашланмасын! Йүгер! Йүгер! Ул Мөжәүер минең йән атып йөрөгән һөйгән ҡыҙымды тартып алды. Инде нисәмә йыл бағымсымын тип уны үҙенең ауыҙына ҡаратып йәшәтә. Их, их, Гөлйемеш! Йөҙҙәренән нур сәсеп, сәстәренә таҡҡан сулпыларын сылтыратып, эргәмдән үтеп китә, артынан йүгерерҙәй булам. Өйләнеп тә ҡараным. Барыбер уны онота алманым. Гөлйемеш, Гөлйемеш бөгөн киләм килә. Бөгөн үк үҙемә алыр инем. Балалары бар тип тә тормаҫ инем. Мөжәүерҙең башын төрмәгә тыҡҡанда. Ах, Гөлйемеш, Гөлйемеш. Рәхимле, мәрхәмәтле Алла, гонаһтарыбыҙҙы ярлыҡа. Аңһыҙҙарҙы, диндән тайпылғандарҙы кисер. Ситтә эсер һыуҙарып, хәстәнән һауыҡтырыр бәндәләрем барҙыр. Шул бурысымды үтәгәс әйләнеп ҡайтырмын. Иншаллаһ. Гөлйемеш. Нишләй, Мөжәүер? Нишләй? Ултыр әле, Гөлйемеш. Нишләй? Миңә ҡорот, талҡан, һарымай кеүектән берәй аҙналыҡ ризыҡ хәстәрлә. Һуң ҡайҙа барырға йыйындың? Алыҫ юлға сығам. Йылы кейемдәремде лә ҡарап йөр. Йылы кейем? Эй. Ярар, Мөжәүер. Хәҙер алып сығам. Хәҙер. Бына, Мөжәүер. Рәхмәт, Гөлйемеш. Тағы ла хәҙер, хәҙер. Кем ул унда? Бар ишекте ас. Әйҙә! Ул бит һалдат. Юғарынан ҡушылған бойороҡто үтәй. Борсолма, Гөлйемеш. Балаларҙы айырмай тиң көт. Хаҡ тәғәләм кәм-хур итмәһә, бәндә хурлап эш сығара алмаҫ. Юҡ, Мөжәүер. Һау бул, Гөлйемеш. Китмә, Мөжәүер, юҡ. Юҡ, Мөжәүер, юҡ. Юҡ. Һау бул, Гөлйемеш. Балаларҙы матур көт. Конвойный! Вести арестованного. Арестованный Сиражетдинов доставлен. Свободен. Я? Картлас. Бына бында. Ине совет власына ҡаршы хөсөт тарата тейелгән. Шул дөрөҫмө? Юҡ. Ә бәлки танмайынса ғына барыһын да үҙең һөйләп бирерһең, ә? Имеш, Гитлер һуғышҡа әҙерләнә. Советтар Союзына баҫып инергә йыйына тиһең икән, ә? Ҡара әле, ҡартлас. Һин бына быларҙы ҡайҙан белдең, улы? Әллә Гитлер һинең унда дуҫыңмы, әй? Ҡартлас. Көлмә, улым. Көлмә. Көлкө түгел. Төн йоҡоларым ҡасты. Көнө-төнө яуыз Гитлерҙың илгә баҫып инергә йыйыныуын Сталинға нисек еткерергә белмәй ғазапланам. Был хаҡ. Ышанығыҙ миңә, ялбарам. Аллаһ миңә шундай илаһи ҡөҙрәт биргән, ышанығыҙ. Яуыз Гитлер баҫып инһә, илдә күп ҡан ҡойош, үлем, емерелеш буласаҡ. Ҡартлас! Әллә аҡылыңдан яҙып барамы бында? Сидеть! Ауыҙың нәмә һөйләгәнде? Ҡолағың ишетәме бында? Бына мин, мәҫәлән, бер нәмә лә аңламайым. Аңламаҫһың шул. Һин бит аңлай торғандарҙан түгел. Мин әйткәндәрҙе бары тик Сталинға еткерергә ярҙам итегеҙ. Бына ул аңлар. Ҡабатлап әйтәм. Сталин быларҙы белергә тейеш. Илебеҙгә үлемесле ҡурҡыныс Торош! Байғош! Сидеть, я сказал! Нимә? Еткерегеҙ имеш? Эйе, көтөп тор. Сталин унда һинең һымаҡтарҙың әкиәтен тыңларға тора ти бында. Бындай хөсөт таратҡан өсөн һиңә беләһеңме нәмә була? Тор! Кәмендә үлтермә! Вот так! Улым, ниндәй төрмә? Беҙ бөгөндән һуғышҡа әҙерләнергә тейешбеҙ. Ғәмһеҙ ятһаҡ, таң алдынан ил сиген емереп баҫып инәсәктәр ҙә ҡырып аласаҡтар. Бик күп ғәйепһеҙ кеше һәләк булыр. Юҡ, был ғәйептәрең өсөн һинең башың төрмәнән сыҡмаҫын аңлайһыңмы, юҡмы, ҡартлас? Үҙ башымдан бигерәк мине илебеҙҙең яҙмышы хәүефләндерә. Нимә? Хәүефләндерә? Етте бара да әҙәм килтермә бында. Бына! Беҙҙә лә баш бар ул. Ышанығыҙ миңә, улым. Ана шул динең менән халыҡтың аңын ағыулауың етмәгән. Нәмә хәҙер һуғыш сыға тип кешеләрҙе ҡаңғыртаһыңмы бында? Һа? Әлбиттә, халыҡ араһында ҡотҡо таратып, ығы-зығы, сыбалыш булыуын теләй. Шулаймы? Молчать! Нас не проведешь. Кстати, моғайын яңғыҙың да түгелһеңдер әле. Әйт әле, кемдәр һине хуплай? Давай менә исемләп әйт әле. Ҡуй, улым. Юҡты һөйләмә. Кемдәр ҡаршы беҙгә? Икенсе төрлө беҙ уларҙы халыҡ дошманы тип атайбыҙ. Бына һин ул бында, халыҡ дошманы. Ҡуй, улым, һаташма. Аҡылыңды юйма. Бер ниндәй дошман да ҡотҡола юҡ. Хватит молчать! Мин һиңә ниндәй улың булайым, ялған ҡарт? Баҫ әле бында! Мин һинең ниндәй улың булайым? Һинең һымаҡ ер ҡарттарын, совет власына ҡаршы йөрөгәндәрҙе беҙ беләһеңме нишләтәбеҙ? Берәм-берәм һатып, иҙән бөтөрәсәкбеҙ! Һатып, иҙән! Встать! Встать, я сказал! Тәүбәңә кил. Мосолманһың бит. Нишләйһең, ә? Тәүбәмә? Һин бит әҙәм балаһы. Минме? Аҡылыңды йыйма. Хәҙер күрһәтәм мин һиңә тәүбәңде. Бына быны күрәһеңме? Шылт! Ике юҡ! Ана шунан! Икмәк серетеүҙән туҡтайһың. И басты, белдеңме? Ҡуй, улым. Аҡылыңды йыйма. Иблискә әйләнмә. Һин бит әҙәм балаһы. Хватит! Надоел! Малайҙарың эсенә яңғырап ҡуям! Газвайлай! Иблис икәнһең. Смотри у меня! Унан күҙҙә яҙыҡтырмағыҙ, белдеңме? Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, Аллаһым, Раббым, Совет илен афәттәрҙән һаҡла. Яуыз фашистҡа илебеҙҙе баҫып алырға ирек бирмә. Аллаһы Тәғәләмде, барлыҡ пәйғәмбәрҙәребеҙ, еребеҙгә килеп киткән әүлиәләребеҙ рухын ярҙамға саҡыра. Ялбарам, ошо ҡанлы һуғышты туҡтатырға ярҙам итегеҙ. Ҡара көстәргә, иблис ҡотҡоһона бирелгән яуыз дошманға ҡаршы торорҙай көс-ҡөҙрәт бирегеҙ. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ҡөл һуаллаһу әхәд, Аллаһус самад. Заключенный Сиражидинов, встать! Свободен. Так. Заключенный Сиражетдинов. Һинең хаҡта төрлө хәбәрҙәр йөрөй. Имеш, һин камераның бикле ишектәрен асып, ҡалған тотҡондар янына инеп йөрөй икән. Әллә һин енәйәтселәр белән асыу планын төҙөп йөрөйһөңмө? 4 көн ултырам бит инде. Теләһәм күптән ҡасҡан булыр инем. Бу. Бындағы ауырыу тотҡондарҙы ҡарайым. Рәхмәт әйтеп торалар. Бына күрәм, һеҙҙең дә хәлегеҙ бик үк шәптән түгел. Ауырыҡһынып тораһығыҙ. Ҡулығыҙҙы бирегеҙ әле. Мә? Ҡан баҫымығыҙ күтәрелгән. Бер нәмәгә бик ныҡ көйәләнгәнһегеҙ. Бер аҙҙан хәлегеҙ арыуланыр. Эшеңде яратмайһың икән. Мында йөрөгәнсе, яу ҡырында булһам, илгә файҙам күберәк тейер ине. Мин бит передовойҙа һуғыша торған офицер тип уйлайһығыҙ. Ҡайҙан бөтәнде белә ул? Иҫ китмәле. Дөрөҫ. Һуңғы ваҡыт башҡа төрлө уйҙар килә. Үткән төн йоҡола булманы. Эш күп булды. Һуғыш тағы 1-2 йыл дауам итер. Военкоматҡа барып, һуғышҡа ебәреүҙәрен һора. Орден, медалдар тағып, илгә еңеүсе булып ҡайтырһың. Иншалла. Ҡара әле. Баштың ауыртыуы баҫылғандай булды бит, ә? Ә һин бит ысынлап та илаһи ҡөҙрәткә эйә кеше икәнһең, ә? Былай булғас, һиңә бер үтенесем булыр. Тыңлайым һеҙҙе. Нисек тип әйтергә? Минең яҡын ғына дуҫымдың ҡатыны ауырый. Улар яратышып өйләнештеләр. Ана шул ҡатынын ҡарап ебәрә алмаҫһыңмы? Докторҙарға күренгәне булдымы? Кемгә генә күренмәне. Нимә менән ауырғанын хатта белә алмайҙар. Тимәк, хәстә уларҙыҡы түгел. Ярай. Мин ул ҡатынды ҡарарға риза. Бында алып килегеҙ. Яҡшы. Ҡулдан килгән тиклем тырыштырырмын. Ә, юҡ. Ул бында килеп тора алмаҫ. Былай итәйек. Һеҙгә үҙегеҙгә уның өйөнә барып дауаларға тура киләсәк. Ярай. Мин риза. Охрана! Бикләгеҙ. Инегеҙ. Заключенный Сиражидинов доставлен. Яҡшы, индерегеҙ. Заходи. А, хәҙрәт. Свободен. Һаумыһығыҙ. Әссәләмә ғәләйкүм. Һеҙҙеңсә нисек әле ул? А, ва ғәләйкүм әссәләм. Әйҙә, үтегеҙ. Һаумыһығыҙ. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Һаумыһығыҙ. Ошо ҡатын ауырыймы? Эйе. Етмәһә балаға ла уҙалмай икән. Туғаным, әйҙәгеҙ, ултырығыҙ. Борсолмағыҙ. Сирегеҙ бик ҡурҡыныс түгел. Бындай ауырыуҙан күптәрҙе һауыҡтырҙым. Һеңлем, бәпәй теләйһең икән. Эйе. Алла бойорһа, уныһын да имләп була. Бына үҙем менән өшкөртөлгән тоҙ алып килдем. Бер сүмес йылы һыуға бер балғалаҡ тоҙ һалып, баштан аяҡ бөтә тәнеңде сылатып сыҡ. Килешер, иншалла. Рәхмәт. Тағы ла. Бына. Бетеү яҙып алып килдем. Улты. Уны күн әйбергә һалып өс мөйөшләп тегеп алырға кәрәк булыр. Һәр саҡ үҙең менән йөрөт. Юғалтма. Рәхмәт. Файҙаһы тейер. Йөрөтөрмөн. Ҙур рәхмәт, хәҙрәт. Ҙур рәхмәт. Изгелегегеҙҙе бер ваҡытта ла онотмабыҙ. Ҙур рәхмәт. Рәхмәт. Күрәм, был ҡатын менән бер-берегеҙҙе бик яратаһығыҙ. Бар килеп тә тораһығыҙ. Әллә бер килгәндә икәүегеҙгә никах уҡып ҡайтайым. Хәҙрәт, һеҙҙән бит бер нәмәне лә йәшереп булмай. Эйе, дөрөҫ әйтәһегеҙ. Мин һеҙгә ысынын әйтергә тартынғайным. Был минең ҡатыным. Хәләл ефетем. Инде шуны әйтәм. Бер нәмәнән дә ҡурҡмағыҙ. Нәзирә һауығыр. Балаларығыҙ булыр. Тормошоғоҙ яйлап яйға һалыныр. Рәхмәт. Иншалла. Рәхмәт, хәҙрәт. Бер нидән дә ҡурҡмағыҙ. Рәхмәт. Ҡустым. Хәҙрәт, бәлки сәй эсеп китерһегеҙ, ә? Мин хәҙер тиҙ генә. Мәшәҡәтләнмә. Юҡ, юҡ, хәҙер. Юҡ. Мине оҙатып ҡуйһындар әле. Яҡшы. Охрана! Хәҙрәтте оҙатып ҡуйығыҙ. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Да, еще. Еще. Хәҙрәткә теймәһендәр, ҡайҙа теләй шунда йөрөһөн. Ҡасыр булһа күптән ҡасҡан булыр ине. Под мою ответственность. Выполнять. Ҡәҙерлем. Бәлки Мөжәүер хәҙрәтте төрмәнән азат итеү хәстәрлеген күрер инең. Ул бит бына халыҡҡа күпме файҙа килтерә. Мин дә шулай тип уйлап торам. Бындай кеше төрмәлә ултырырға тейеш түгелдер ул. Мин ҡулдан килгәндең барыһын да эшләргә тырышасаҡмын, йәнем. Тырыштыр. Тырыштырам. Тырыштыр. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Хәҙрәт. Аллаһу акбар. Хәҙрәт, һеҙгә килгәндәр. Үтегеҙ. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Мөжәүер ағай. Һаумы, Мөжәүер ағай? Мырҙа. Ауылдаш. Һаумы? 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 Һаумы, Мөжәүер ағай? Мырҙа. Шуға. Ниндәй елдәр ташланы был тарафтарға? Бына Өфөгә приисканың алтынын тапшырырға килдек. Соҡланыр ағай, хәҙер, хәҙер, хәҙер. Әйҙә, ауылдаш. Үт, үт, ултыр. Әйҙә, ултыр, ултыр. Мөжәүер ағай, бына һеҙгә әҙерәк күстәнәс алып килдем. Алығыҙ, ал. Алығыҙ. Рәхмәт. Субханалла. Рәхмәт. Асыҡмайһығыҙмы, Мөжәүер ағай? Илдә ҡаты һуғыш барғанда төрмәлә ултырыусылар ҡайғыһы юҡтыр. Төрмә төрмә инде. Асыҡҡан саҡтарҙа була. Күстәнәсең өсөн ҙур рәхмәт. Теге саҡ һуғыш сығырға тора тигәнегеҙ дөрөҫкә сыҡты, Мөжәүер ағай. Хәҙер илдә үлемесле һуғыш бара. Ғәббәс. Ғәббәс ҡотҡоғона бирелдек. Һине төрмәгә ултыртыштыҡ. Ғәйеплемен, ныҡ ғәйеплемен һинең алда, Мөжәүер ағай. Ярай инде. Ундай ваҡ-төйәкте иҫкә төшөрөп, кенә ҡыуып тормабыҙ инде. Гөлйемеш. Балаларым нисек кенә йәшәйҙәр һуң, а? Илдә сәпсек үлмәй ул. Күмәкләшеп, ауылдаштар менән бергәләп ҡарап торабыҙ, Мөжәүер ағай. Рәхмәт. Гөлйемешкә әйтерһең. Аһа. Башта бик ауыр булды. Атырға тип хөкөм сығарҙылар. Һуңынан бер аҙ йомшарҙылар. 10 йылға хөкөм иттеләр. Ә хәҙер насарлыҡ эшләмәҫемде белделәр. Бындағы түрәләр аҙан әйтеүемә, намаҙ уҡыуыма ҡаршы түгелдәр. Төрлө хәлдәр булып китә. Һаҡсылар, тотҡондар ауырып китәләр. Барыһын да ҡарап торам. Рәхмәт әйтәләр. Субханаллаһ. Бөтә ауыл сәләм күндереп иҫән-һау ҡайтыуыңды теләп ҡалдылар, Мөжәүер ағай. Рәхмәт. Үҙең дә һуғыштан иҫән-һау йөрөп ҡайт. Һуғыштан тиһеңме, Мөжәүер ағай? Һуң беҙ бит һуғыш башланғас та Саҙрый менән военкоматҡа үҙ теләгебеҙ менән һуғышҡа тип барғайныҡ. Беҙҙе ебәрмәнеләр, илгә алтын кәрәк тип приискала ҡалдырҙылар. Беҙ ҙә бронь, беҙ һуғышҡа бармайбыҙ. Ә шулай ҙа мин һинең һуғышҡа барыуыңды күрәм. Бөгөн бында килереңде лә эшкәрттеләр. Ултырып алып, бөтә киләсәгеңде күҙ алдымдан үткәрҙем. Хәҙер. Ғүмерҙә йән һаҡлау доғаһы яҙылған ошо бетеүҙе һиңә биреп ебәрергә булдым. Һаҡлап йөрөтөр үҙеңде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Йөрөгән юлдары аҡ булһын. Базағалар урап үтһен. Фәрештәләр генә һаҡлап йөрөтһөн. Амин. Амин. Свидание окончено. Юғалтма. Рәхмәт. Һәр саҡ үҙең менән йөрөт. Рәхмәт, Мөжәүер ағай. Файҙаһы тейер, юғалтма. Иҫән һау. Иҫән һау ҡайт, Мөжәүер ағай. Свидание окончено. Фәрештәләр ҡанаттарын йәйеп үҙеңде һаҡлап йөрөтһөндәр. Рәхмәт. Һау булығыҙ. Барыһына ла минән сәләм. Тапшырырмын. Рәхмәт. Хәҙрәт, иҫәнлек, һаулыҡмы? Әссәләмә ғәләйкүм. Ә һеҙҙең бит эш күреүегеҙ минең ҡатыныма килеште, ә? Килеште. Эйе, хәҙер элекке һымаҡ һыҙланмай, яфаланмай. Аллаға шөкөр. Балаға ла уҙҙы. Субханаллаһ. Бәхетле генә булығыҙ инде, ҡустым. Рәхмәт. Бына ҡыуаныслы хәбәр. Мәжәүер, ағай тейемме? Эйе. Беҙ бына бында күмәкләшеп, һеҙҙе төрмәнән срогығыҙҙан алда сығарыу хаҡында юлланыҡ. Һәм эшебеҙ барып сыҡты. Эйе, эйе, барып сыҡты. Тиҙҙән һеҙҙе иреккә сығарасаҡтар. Аллаһ беҙҙе, икебеҙҙе осраштырған өсөн мин яҙмышыма рәхмәтлемен, хәҙрәт. Рәхмәт. Ҡустым. Мин дә һеҙгә бик рәхмәтлемен. Рәхмәт. Бына бында ҡатыным бер аҙ аҙыҡ һалғайны. Рәхмәт. Ярай. Оҙаҡламай һеҙҙе сығарасаҡтар. Һау булығыҙ. Иҫән-һау ҡайтып етегеҙ. Ҡустым. Изгелегегеҙҙе мәңге онотмам. Рәхмәт һеҙгә. Мин дә онотмам, хәҙрәт. Һау бул. Allah'ım, Rabbim, Gazizlerden gazizim, yalvarılarımны işittin, yoluma merhametli kişiler sığardın. Rahmet Rabbim, rahmet. Урғада буйҙарына килеп ялбарам. Раббым, Аллам, мөжәүремде ҡайтар. Уның һис бер ғәйебе юҡ. Балаларҙы етем, үҙебеҙҙе һаҡ бына суҡ итмә, Хоҙайым. Гөлйемеш! Ғәббәс! Ни хәл, ҡәҙерлем? Яңғыҙыңа, яңғыҙыңа ҡыйын түгелме, ә, Гөлйемеш? Мин яңғыҙ түгел, балаларым бар. Ә мин һаман да һинең турала уйлайым. Балаларының тамағын нисегерәк туйҙыра икән тием. Рәхмәт, Ғәббәс ағай. Үлтермәһә, ауырлы кешене сыныҡтыра. Аллаһың ярҙамы менән асыҡҡаныбыҙ юҡ. Гөлйемеш, Гөлйемеш, ә мин бит һаман да һине яратам. Егет саҡтан артыңнан үлә яҙып йөрөүемде беләм. Гөлйемеш, Гөлйемеш, кил әле. Ғәббәс ағай, нимә эшләп ул Ғәббәс ағай? Мин бит һаман да һине яратам. Гөлйемеш. Ғәббәс ағай, үткәнем беҙҙән зинһар. Кил әле бында. Гөлйемеш, мин бит яратам һине, Гөлйемеш. Кил әле бында. Зинһар теймәдең миңә, Ғәббәс ағай. Гөлйемеш. Теймәгеҙ. Кил әле бында. Гөлйемеш. Ҡысҡырма. Ал ниндәй ҡауға, талаш тип килә ятам. Бәй, Ғәббәс, был ни ҡыланыуың, ә? Ирҙәр һуғышҡа китеп бөткәс, ҡатындарға хужа булып алдың, ә? Шәфиғ олатай, бына Ғәббәс, саҡ йәбешмәне, ирен төрмәлә. Әллә ҡайтар йоҡо тиңкәмдегенә ҡурҡтым. Тыныслан, Гөлйемеш килен. Миңә түшәк булып йөрөнөң дә, хәҙер килеп яҡшы атлы булып ҡыланаһың, ә? Алдан ҡыуанмай тор, Гөлйемеш. Минең тәнемә ҡарам ҡул ҡағылғаны юҡ. Тыныслан, Гөлйемеш килен. Мин Ғаббас яҡлы булмам. Уның ниндәй әшәке әҙәм икәнен беләм. Белмәйһегеҙ әле һеҙ мине, белмәйһегеҙ. Юғиһә, Гөлйемеш, белеп ҡуй. Һин барыбер минеке буласаҡһың, минеке. Ҡабахат, һин нимә, а? Һуғышҡа бармаҫ өсөн үҙ аяғыңа үҙеңдең балтаң менән саптың бит һин, а? Ҡабахат, ә хәҙер инвалид булып, сатанлап йөрөгән була. Быны миңә кем әйтте, ҡартлас? Нимә? Дөрөҫ түгелме ни, ә? Хәйер, һинең яу яланында ла файҙаңдан зыяның күберәк булыр ине. Ярай, ерендәй ҙә шунда бер бәндә икәнһең. Тик ҡара уны, кешегә яла яҡма, яуызлыҡ ҡылма. Ҡартлас, мине тәнләйҙе. Олатай, әлдә генә килеп сыҡтығыҙ. Һеҙгә ҙур рәхмәт инде, олатай. Күрмәгәнеңде, Ҡайтайыҡ. күрмәгәнеңде күрһәтәм мин һиңә, ҡартлас. Гөлйемеш. Ҡайттыңмы, йәнем? Ҡайттым, Гөлйемеш. Балаларым Иҫәндер. Аллаға шөкөр, иҫәндер. Сафин ағай! Һаумы, Сафин ағай? Эй, Аллам, ҙур рәхмәт инде, олатай. Һинең иҫән-һау ҡайтыуыңа бик шат. Әйҙә ҡайтып алайыҡ. Балаларҙы ҡыуандырайыҡ, мин дә шатлыҡ. Мин бит һине ҡайтырымды белдем. Төштәремдә. Зарифа, һаумы? Әйҙә, үт, әйҙә, үт, үт. Әйҙә. Мөжәүер ағай, әйҙәме? Әйҙә, әйҙә, үт, әйҙә, үт, үт. Һаумыһығыҙ? Һаумы, Мөжәүер туғаным. ағай. Һаумы. Үт әйҙә, ултыр. Уңайһыҙланма, үт, үт. Ә мин ошонда ғына. Ултыр, ултыр. Мөжәүер ағай, бына Нимә? Ирең өсөн борсолаһыңмы, ә? Бына әллә ниңә хатынды Трудасыма. Аҡ юрғаның да туҙҙы, күк юрғаның да туҙҙы. Тиҙерәк әйләнеп ҡайт, йәнем. Йәш ғүмер бушҡа уҙҙы тип яҙғанмын да ҡуйғанмын. Ә бына был ҡатынды. Эй, Трудасы. Аҡ юрғаның да юҡ бында. Күк юрғаның да юҡ бында. Көнө төнө пуля яуа. Һинең ҡайғың юҡ бында тип яҙып ебәргәнсе. Бына 3 ай рәттән бер хәбәре лә юҡ. Әллә үпкәләнде инде. Мөжәүер ағай, ни әйтерһең? Минең Трудасы иҫән микән? Борсолма, туғаным. Ирең иҫән һау. Ул батырҙарса һуғыша. Уны күрһә немецтәр, ана, Трудас килә тип, әллә ҡайҙан ҡурҡып ҡасалар. Иҫән һау. Аллаҡайым, Аллаҡайым, ниндәй шатлыҡ! Ҡыуаныс бит был, ҡыуаныс! Ҡайтып балаларымды ҡыуандыра алайым. Ҡайтыр. Рәхмәт инде. Ҡайтыр, Алла Рәхмәт, Мөжәүер ағай. Рәхмәт. Аллаҡайым. Я, һау булығыҙ, һау булығыҙ. Эй, Аллаҡайым. Ҡайтыр, ҡайтыр, борсолма. Атайығыҙ иҫән. Субханалла. Ассаламу алейкум, еңгәй. Валейкум ассалам. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ, ултырығыҙ. Улымдың, Торсонбайымдың ҡара ҡағыҙы килде. Болгарияла ятып ҡалған тиелгән. Йылмайып ҡына төшөмә инә. Үлмәгәндер тим. Ни әйтерһең, хәҙрәт? Сабыр бул, еңгәй. Һуғыш ҡорбанһыҙ булмай. Еңгәй. Тыуған илен батырҙарса һаҡлап һуғышҡан һалдат шаһит китә. Йәне йәннәттәлер. Шуға һәр саҡ төшөңә йылмайып инә. Улың рухына доға ҡылырмын. Мин хәҙер Ошо тоҙҙо ялап йөрө. Үҙеңә еңелерәк булыр. Сабыр бул, еңгәй. Рәхмәт, хәҙрәт. Үҙе генәме? Ярай, ярай, ярай. Рәхмәт, юҡ. Ассаламу алейкум. Иҫәнлектәр, һаулыҡтармы, Мөжәүер туған? Вәғәләйкүм әссәләм. Бына шатлығым менән уртаҡлашырға тип килдем. Ултыр, Шафиғ ағай, ултыр. Рәхмәт, рәхмәт. Бисмиллаһ. Шатлығым? Ай, ай, ай. Ҡымырҙаҡтан хат алғанһың бит, ә? Әйе, бына, бына. 6 ай тигәндә Оморҙаҡ улымдан хат килеп төштө. Бына, партизандар отрядында йөрөй икән. Мә, үҙең уҡы. Бисмилла. Әлхәмдүлилләһ. Оморҙаҡты плендан Украина партизандары ҡотҡарғандар икән, ә? Бына, быныһын, бына, быныһын уҡыйыҡ әле, бына, ҡара. Фашисттар 5 пленныйҙы һайлап алдылар ҙа, төрәнле һабанға егеп, миналанған баҫыуға һөрөргә ҡуштылар. Ҡарап барам, алдағы 4 минаға эләгеп шартланы. Ҡасан минаға эләгәм тип барам. Бына, тәки баҫыуға һөрөп сыҡтым тигән. Субханалла. Атырға иткәйнеләр, бер ҡарт ҡына немец һалдаты, ярай, йәшәһен, был тамуҡты үткәс тине. Бына бит бына. Мөжәүер хәҙрәт биреп ебәргән бөтөү бәрәкәтенәндер Аллаһ Тәғәлә мине һаҡланы тип яҙған. Бына, рәхмәт инде, рәхмәт инде Мөжәүер туғаныңа. Бик ҙур рәхмәт. Шафиғ ағай. Йә. Миңә түгел. Аллаһҡа рәхмәт. Рәхмәт кенә яуа күрһен. Бына улым ғына имен аман ҡайтһын. Бар теләгем минең шул. Ҡайтыр. Ғүмере оҙон булмаҡсы. Оморҙаҡ ғүмере оҙаҡ тигәндән алынған. Үҙем ҡушты. Тиҙҙән фашистарҙың көнө бөтөр. Еңеү көнөн күрәм. Ул яҡын. Совет һалдаттары ҡара көстәрҙе еңеп, илебеҙгә азатлыҡ яулаясаҡ. Иншаллаһ, иншаллаһ. Бөйөк Ватан һуғышы Совет халҡының еңеүе менән тамамланды. Халыҡтың шатлығының иге-сиге булманы. Ҡалаларҙа, ауылдарҙа митинглар үтте. Ә унан һуң ҙур байрам тантаналары илде солғап алды. Тәүге көндән башлап Рәсәй халҡы немец фашистары емереп, ҡыйратып киткән илде, завод, фабрикаларҙы, ауыл хужалығын яңынан тергеҙеү эшенә тотондо. СССР Верховный Советы 1946 йылдың мартында дүртенсе биш йыллыҡтың илдең экономикаһын ҙур темптар менән тиҙ арала үҫтереү планын ҡабул итте. 1946, 1950 йылдар ошо планды үҙ ваҡытында үтәү өсөн көрәш йылдары булды. Ул совет халҡынан ҙур ихтыяр көсө, фиҙаҡәрлек, берҙәмлек, тырышлыҡ талап итте. Артабанғы биш йыллыҡтар ҙа уңышлы үтә лә барҙы. Совет иле ҙур темп менән үҫте, алға барҙы. Совет ғалимдәре йыһан киңлектәрен өйрәнеү һәм үҙләштереү буйынса бик ҙур эш башҡарып, Американы күпкә артта ҡалдырҙы. 1961 йылдың 12 апрелендә тәүге совет космонавты Юрий Гагарин йыһан киңлектәрен яуланы. Әле үтегеҙ, үтегеҙ. Ассаламу алейкум, хәҙрәт. Үт, үт, әйҙә, үт. Вәғәләйкүм әссәләм. Хәлдәрегеҙҙе белеп сығайым тип индем, хәҙрәт. Әлхәмдүлилләһ. Ултыр әйҙә, улым, ултыр. Рәхмәт. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Раббана Аллаһу акбар. Сонан, ниндәй яңылыҡтар, ә? Яңылыҡтар. Яңылыҡтар. Яуын юҡ бит, хәҙрәт. Май башында бер тапҡыр ҡар ҡатыш ямғыр яуып үтте лә, ер шунан бирле дым әҫәре күргәне юҡ. Баҫыуҙар шаҡмаҡланып ярылып ята. Кәңәш һорап индем, хәҙрәт, ниҙәр ҡылырға тип. Йондоҙҙарға, ай торошона ҡарап, быйыл йылдың ҡоро килеүе күренә. Башҡаса ямғыр яумаҫ. Ырҙында иген төп йәйеп ҡыуаҡланып китә алмаҫ. Бесән аҙ булыр. Минең күҙаллау шулай. Ниҙәр генә ҡылырға, хәҙрәт? Урмандағы үләндәрҙе соҡоп сапһындар. Йылҡы малы тибендә йөрөй, бирешмәҫ. Тик бына һыйыр малын һаҡлап ҡалырға тырышығыҙ. Ферма һайын меңәр баш эре мөгөҙлө мал, һарыҡтар ҙа күп. Нисек тә булһа бесән эшләп ҡалырға кәрәк. Ашлыҡ уңмаҫын белдегеҙ. Иң дөрөҫө баҫыуҙағы игендәрҙе бесәнгә сабыу. Халыҡты урманға алып сығып япраҡ бәйләтегеҙ. Былтырҙан ҡалған игенде самалап халыҡҡа таратып бирегеҙ. Иҫәп-хисап яҡшы алып барылһын. Улым, үҙеңдең ғәҙеллегең менән халыҡҡа үрнәк күрһәт. Ындай ауыр заманда һин ҡаты ҡуллы атай шикелле булырға тейешһең. Икәү яҡмалы барыусы ҡарттар ҙа шундайыраҡ фекер әйткәйне. Алла бойорһа, малығыҙҙы имен һау башлатып сығырһығыҙ. Киләһе йыл бик уңышлы килмәксе. Ямғырҙар ваҡытында яуыр, ырҙында иген тау-тау булып ятыр. Ит планын арттырып үтәрһегеҙ. Район бик алға сығыр. Республикала абруйығыҙ артыр. Ә хәҙергә түҙегеҙ. Түҙгәнгә түш. Рәхмәт. Рәхмәт, хәҙрәт. Мин колхоз, совхоз етәкселәренә һеҙҙең кәңәштәрҙе еткерермен. Ә хәҙергә хуш һау булып тороғоҙ. Һау бул, улым. Хушығыҙ. Имен йөрө. Игендәрҙе бесәнгә сапһындар. Йәлләмәгеҙ, ашлыҡ булмаясаҡ. Был хәбәрҙе ишеткәс, Ғәббәс һаман үҙенекен талҡып, баҫыуҙарҙа игенде бесәнгә сабалар тип, райондың партия секретары өҫтөнән КПССтың Башҡортостан өлкә комитетына хат яҙып ебәрә. КПССтың Башҡортостан өлкә комитеты ҡушыуы буйынса игенде бесәнгә сабыу мәсьәләһен тикшереү өсөн етди комиссия төҙөлә һәм райком секретарын обкомға саҡырып һөйләшеүҙәр була. Бюрола берәүҙәр райком секретарын яҡлап сыға, икенселәре уны тәнҡитләй. Шул саҡта обком секретары комиссияның иҫбатлы фекере менән килешә һәм райком секретарының әлегә тиклем уңышлы эшләп килеүен иҫәпкә алып, уға ышаныс белдерә. Был һөйләшеүҙәргә бер йыл ваҡыт үтеп китә. Гөлйемеш! Гөлйемеш! Нишләй, Мөжәүер? Нишләй? Алыҫтан килгән ҡунаҡтарҙы ҡаршы алырға әҙерлән. Бар. Ярар. Мул итеп аш һал. Ярар. Ен самауырың ҡайнап ултырһын. Ярар, Мөжәүер, ярар, ярар. Тағы ла. Әү, әү, әү. Мунса яҡты. Ярар, ярар, ярар. Матур итеп ҡаршы алайыҡ. Бик алыҫтан киләләр. Бисмилла. Здравствуйте. Һаумыһығыҙ. Здравствуйте. Можно, да? Әлбиттә мөмкин. Сюда. Әйе, үтегеҙ, тура үтегеҙ, тура. Тура? Тура, балаҡайым. Спасибо. Спасибо. Здравствуйте. Һаумыһығыҙ. Эй, балаҡайҙар, үтегеҙ, әйҙә, үтегеҙ. Здравствуйте. Әйҙә, улым. Үт, үт, ултыр. Һаумы. Һаумы, һаумы. Мин һине баянан бирле көтәм. Оҙаҡлап киттең. Көтәһегеҙ? Әйе. Нисек көтәһегеҙ? Беҙ килеүебеҙ хаҡында алдан хәбәр итмәгәйнек шикелле. А? Настенька, идем. Сюда. Идем. Сейчас. Идем, идем. Осторожно. Не бойся. Сюда. Сюда. Не бойся. Идем. Осторожно. Здравствуйте. На, поздоровайся. Здравствуйте. Һаумыһығыҙ. Балам, кил әле бында, кил. Идем. Идем, идем. Кил, ҡыҙым, кил. Ҡурҡма, ҡурҡма. Ултыр әйҙә, ултыр. Ултыр, ултыр. Спасибо. Исемең кем була, ҡыҙым? Анастасия. Да. Матур исем. Беҙ Мәскәүҙән килдек. Көтмәгәндә ҡыҙыбыҙҙың ике күҙе лә бер юлы күрмәҫ булды. Докторҙарға күп йөрөнөк, дауалар килешмәне. Бөтә өмөт һеҙҙә, целитель. Да. Ошонан да ҡыҙым һауыҡ хәбәр нәмә лә йәл түгел. Тик ошо баламдың күҙ нурын ҡайтар. Ҡайтар. Эй, балам. Скрипкала уйнайһың икән. Да, эйе. Бар әле. Бар әле, ҡыҙым. Бына. Ишек алдына сығып, утынлыҡтан бер ҡосаҡ ҡоро утын алып инде. Она не сможет. Да, она же совсем ничего не Простите, видит. ради бога. Да, Она совсем. же ничего не видит. Не видит она. Ничего. Борсолмағыҙ. Бар, ҡыҙым, бар. Мин әйткәндәрҙе үтә. Борсолмағыҙ, борсолмағыҙ. Әйҙә, балам, әйҙә. Борсолмағыҙ, ҡурҡмағыҙ, ҡурҡмағыҙ. Ана, утынлыҡтан бер ҡосаҡ утын алып инде. Бар, балам, бар. Настя, ябай ғына скрипкасы түгел. Субханалла. Был балаға Аллаһ тарафынан илаһи моң, һәләт бирелгән. Ҡыҙығыҙға ҡаты күҙле кешенең һоғо тейгән. Эй, балаҡай, күпме ғазаптар кисергән. Ғәфү итегеҙ. Ғәфү итегеҙ. Теге Скрипкала уйнауын әйтмәгәйнек. Ҡайҙан белдегеҙ, ә? Да. Һеҙ юлда килгәндә үк миңә барыһы ла мәғлүм ине. Настенька! Настенька! Туҡтағыҙ унда! Юлына сыҡмағыҙ. Бармағыҙ, ҡурҡмағыҙ. Юлына сыҡмағыҙ, балам. Мамочка! Папа! Я вижу! Я все вижу! Мамочка! Смотрите! Вот стол, а вот стул! Я все вижу! Ысынлап та күрәм, Настенька. Я так, ысынлап та күрәм, доченька. Мама! Мамочка! Дедушка! Дедушка в белом! Ведь он мне правда помог! Помог, мамочка! Помог! Это Аллах! Это Аллах, это Аллах! Улай тимәгеҙ. Рәхмәт һеҙгә! Спасибо! Улай тимәгеҙ. Спасибо вам большое! Ярамай. Спасибо! Ярамай. Спасибо! Әҙәми затты Аллаһ Тәғәләгә тиңләү ҙур гонаһ. Мин бары баҡымсы ғына. Ҡөҙрәтегеҙҙе ишетеп, һеҙгә ышанып килдек һәм яңылышманыҡ. Рәхмәт! Рәхмәт һеҙгә! Рәхмәт! Теләйһегеҙме? Теләйһегеҙме һеҙгә фатир һатып алып бирәм, ә? Теләйһегеҙме? Әйтегеҙ, әйтегеҙ. Кәрәкмәй. Улай булғас аҡса, аҡса күпме кәрәк? Машина, машина һатып алып бирәм, әйтегеҙ. Улым, бер ни ҙә кәрәкмәй. Барыһы ла Аллаһ хаҡына. Аллаһ ризалығы менән башҡарыла. Аллаһ мине был ергә табип итеп тәғәйенләп ебәргән. Бер рәхмәт мең бәләнән ҡотҡара. Ысын күңелдән әйткән рәхмәттән дә олораҡ сауап юҡ. Иншаллаһ. Ысынлап та изге кеше. Рәхмәт, ҙур рәхмәт һеҙгә. Спасибо. Спасибо вам большое. Абыстайымдың самауыры күптән ҡайнаған. Улым, асыҡҡанһың бит. Әйҙә, үткән ҡысҡа инеп тамаҡ ялғап алайыҡ. Әйҙә, ашап алайыҡ та. Спасибо. Баланы ашатып алайыҡ. Спасибо вам большое. Асыла бешкәндер инде. Әйҙә, үтегеҙ, үтегеҙ. Я это на место положу да. Яҡын. Әйҙә, әйҙә. Я это на место положу. Это, это, сейчас. Әйҙә. Улым, ҡара әле. Киттең дә юғалдың бит, ә? Шатлығым менән уртаҡлашырға тип индем, олатай. Кисә Йылайыр совхозында ҙур тантана үтте. Шунан өлкә комитетының секретары үҙе үҙ ҡулдары менән Йылайыр совхозына Ленин ордены тапшырҙы. Субханалла. Ҡотлайым, улым. Туҡта әле, туҡта. Ә үҙеңә һуң? Ә? Мине лә Ленин ордены менән бүләкләнделәр. Ай, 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 өндәшмәй ҙә тора бит әле. Өндәшмәй ҙә тора. Рәхмәт, олатай. Ҡотлайым. Һеҙҙең бер йыл элек әйткән һүҙҙәрегеҙ барыһы ла алдыбыҙға килде. Шул шатлыҡтан ауылығыҙға движок ҡуйырға булдыҡ. Әйҙә, яҡтыла ултырығыҙ. Движок? Эй. Ғәббәс ялыу яҙмаҫмы? Бүренән ҡурҡҡан урманға бармаҫ ти. Хәйер, уны бит хәҙер сирләп түшәктә ята тиҙәр. Килһә ҡарар инем. Һауығып та китер ине. Килмәҫ, уңайһыҙланыр. Бәндәселек менән әҙәм балаһы яңылыша. Мин ундайҙарҙы ғәфү итәм. Улым, һинең юлыңда ла ундайҙар күп осрар. Барыһын да ғәфү итеп өйрән. Аллаһу ғәфүр. Аллаһу ғәфү иткәндәрҙе ярата. Кешегә насар уй уйлап, Эсеңә эрен йыйып, үҙеңде үҙең ауырыуға дусар итмә. Ғәббәскә килгәндә инде, яйын табып үҙем барып сығырмын. Аҡыл эйәһе һин, олатай. Мөмкинселегем булһа, эргәгеҙҙән китмәй, көндәр буйы һеҙҙең менән һөйләшеп кенә ултырыр инем дә бит. Район ҙур, эш күп. Туҡта, улым, туҡта. Ашыҡма. Сабыр бул. Ултыр әле, ултыр. Үҙем иҫән саҡта илгә әшкәртер оло аманат тотам. Тыңлайым. Тыңлайым, олатай. Шуны һиңә әйтеп ҡалдырайым. Халыҡҡа еткерерһең. Манһыр менән Кәрешкә араһында ятҡан күк һыртлы Ҡыңғыр таш тауын беләһең бит инде. Әлбиттә беләм. Ул хикмәтле тау. Уның йәшел зөбәржәт ташына ҡыҙығыусылар күп булыр. Халыҡҡа әйт. Аслан ул тауға тейә күрмәһендәр. Унда әҙәми затҡа зарарлы нур һаҡлана. Ул нурҙан илгә ауырыу таралыр, кеше күпләп ҡырылыр. Үлемдең ниҙән икәнен дә белмәҫтәр, дауаһын тапмаҫтар. Ҡыңғыр ташҡа тейә күрмәһендәр, ҡуҙғатмаһындар. Хайран ҡалырлыҡ. Ул хикмәтле тау, улым. Янығыҙҙан һис кенә лә китмәҫ инем дә бит. Ваҡыт, ваҡыт. Аңлайым. Район ҙур, эшең күп. Һинең был төбәктә эшләгән изге эштәрең халыҡ хәтерендә оҙаҡ һаҡланыр. Рәхмәт, олатай. Иҫән генә булығыҙ. Хызыр Ильяс юлдаш булһын. Фәрештәләр үҙеңде һаҡлап йөрөтһөндәр. Амин. Һау булып тор. Хушығыҙ. Урғаҙан. Аллаһ биргән хазина. Мәңге шулай сылтырап ағып ят. Доғамдың көсө һине һаҡлаһын. Сейәлектәрем дә, Мул уңышҡа тулышҡан. Баланлыҡтарым менән дә хушлаштым. Быйыл емештәрегеҙҙе тиреп ала алмам. Бәхил булығыҙ. Урғаҙа буйы талдары башын эйеп бойоҡҡан. Борсолмағыҙ. Аллаһ мине кәмхүр итмәҫ. Гөлйемеш. Нишләй Мөжәүер? Нишләй? Ултыр яныма. Ун баланы ҡарап үҫтерҙең. Мине бәхетле иттең. Рәхмәт, ҡәҙерлем. Ә һиңә минең менән йәшәүе еңел булмағанды. Һәр саҡ кеше булды. Икәүләп кенә ултырып, сәй эскәнде лә хәтерләмәйем. Ә һин зарланманың. Килгән кешеләргә һәр саҡ яҡты йөҙлө булдың. Яраттың мине. Аңланың. Ҡәҙер иттең. Терәгем булдың. Сауаптары Аллаһтан ҡайтһын. Бәхилләшәйек. Нимә һөйләйһең, әүлиәм? Һинһеҙ нисек йәшәрмен? Миңә доға ҡыл. Көн дә ясин уҡы. Үҙеңә еңелерәк булыр. Гөлйемеш. Бәхилләшәйек. Халҡыма әйтер һүҙем бар. Кешелек донъяһын бар иткән Аллаһ Тәғәләбеҙгә инанып йәшәгеҙ. Донъяға аҡыл күҙе менән ҡарағыҙ. Әҙәм балаһы саҡ ҡына уңышына ла маһайыусан. Ә Аллаһ биргәне менән сағыштырһаҡ, беҙҙең ғәмәлдәре нимә генә? Шуға рәхмәтле булып өйрәнегеҙ. Бирелгән ғүмерҙең ҡәҙерен белеп, мөмкин тиклем изгелек ҡылып йәшәргә кәрәк. Аллаһ яралтҡан барлыҡ хазиналарға һаҡсыл булығыҙ. Ер шарын иман, Доға, мәрхәмәт һаҡлар.